Rimarinchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Allin tuta wawqichallaykuna panichallaykuna allin tuta kachunqa chaykamuchikña riki rimariyninchik nisqan programanchikwan redes sociales plataformas digitales nisqantakama riki redes sociales plataformas digital nisqanpiña ñuqanchik tarikullachkanchik riki mana willakuykunataqa saqillaswanchu astawanqa riki willakuykunawanqa riki puntamanmi purinanchik chaynaqa riki qhawaykunayki maskaykunaykim kay RTV rimariyninchik nisqanta chaypim tariykullanki kay programallanchikta vivo en directo kay YouTube nisqanpi chaynataq maskaykunaykitaq rimariyninchik nisqanta kay Facebook nisqanpi chaypi kachkan grupo rimariyninchik chaypipas kay programallanchik. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna kunkapas tapakurullanñam mallay mama apurawllaman riki willakuykunaman yaykullasunchik rikaw. Kay Lima lawpis wawqillaykuna pallaykuna kay Miraflores nisqanpi riki huk wiraqucha huk wiraqucha riki falso bombero carrokunaman siqaspa ñuqa kani bombero sasachakuy kachkan faltarunmi riki o perderunmi kay motobomban chay allichachinaykupaq o musuq rantinaykupaqmi colaboracionta nispa riki caramelochata rantikuqman kasqa riki en realidad riki mana colaboración colaboración sino caramelota que rantikusqa wakinñataq llakipaymanta riki huk iskay caramelollapaq un sol dos soles chaynakunata hapiykachiqku riki chay pasakurun kay distrito Miraflores nisqanpi wawqichallaykuna panichallaykuna astawanqa carrokunaman siqan hina chay bombero pachawan hinaspa riki mañakullanman kasqa pero ichaqa huk pasajeros riki wawqillaykuna pallaykuna huk pasajero anyayta qallaykusqa anyayta qallaykullasqa hinaspanñataq riki tapusqa a ver mayqintaq compañía bomberoyki nispa hinaspañataq riki a ver sutinta willawayku nispa niptinsi mana ni sutintapas yuyanchu compañianpataq porque mana riki pertenecenchu mayqin compañiamanpas hinaspa riki número 38 este compañía nispallaña riman chaywanqa ya wakin pasajerokunapas cuentata qukurunku wawqichallay panichallay hinaspaqa ya denunciarunkuña chaypi kay brigadier CBPM David Ricardo Ochoa comandante de Benemérita Compañía de Bomberos Metropolitanos o Cosmopolita del 11 San Borja paykuna riki chay falso bomberota haperusqaku hina bomberokunalla haperusqa bomberotapas rikaw porque paykunata qayarullarqaku rikaw chaysi riki tapuchaykuptinku kanman karqa riki sutin Joaquín Jáuregui Espinosa hinaspa riki tapuykunku hinaptinqa riki mana mayqin compañía bomberomanpas pertenecenmanchu kasqa ichaqa riki caramelokunata rantikusqa motobombam perderon quizás más antestaqa riki huk cuentokunawanpas riki mañakurqa qullqita riki wawqichallay panichallay chaysi ama kayna llullakunawanqa riki tupasunchu tuparuspapas amas imatapas qunachu porque según kay especialista nisunchikya kay David Ochoa jefe de unidad de bomberos de Miraflores payriki nin manam pi bomberopas anki chayllaraq yaykuq chayllaraq yaykuqpa sutiniki aspirantes o postulante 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 y chayñataq hinaña chaypi quedaq aspirante. Cada unopa riki pachankupas manas mayqinpas chay pachawan churakuruspaqa purinmanchu callepiqa sapallanqa. Chay mana bombero pachawan churakuspaqa mana purinmanchu sapallanqa. Ya. Porque prohibido. Paykunaqa purinanku imapas chay emergencia nisqan, pero ichaqa gruponpi wawqichalay panchalay gruponpi purinanku. Ya, otaq riki chay emergenciaman rispa carrontin, sirenantinkuna, anchaypi purinmanku rikaw. Cuartelninpi siqa riki, ay, no pachayuq purikachanmanku riki cuartelninku, cuartelninku ya rikaw. Ahí mismo chay emergenciaman pawanankupaq riki necesario pachasqaña listochallaña kananku riki. Pero chay ukumanta lluqsimuspaqa manas wawqichalay panichalay churakunmankuchu, prohibido. Entonces rikusunchik bomberokunata, aunque chaykunata yachananchik, riqsinanchik, porque ñuqanchikqa riki astawan chakrakunataqa riki o llaqtapi kaqtapas mana yachaqtaqa engañaykusuwanchik rikaw. Kay bombero kani nispalla riki mañakuyta qallarinman riki o mana bomberollachu sino queqa quizás policiaman pachakuspapas o huk institucionniyuqman pachakuspapas rikaw, aunque bomberokunalla mastaq yanapakun rikaw. Bien, entonces kay bomberomanta rimarispa mana riki sapallanmanqa imatapas qunachu, apoyota colaboracionta mañakuptinpas, claro, sichum qunqayta quizás compañiaman richkaspa pay auxilianman anchayqa huktaqmi riki wawqichallaykuna panchalaykuna. Chaynaqa nin riki kay wiraqucha engañasqa riki aw kay tayta Joaquín Jáuregui runakunata bomberon kani colaborawaychik, bomban perderon chayta rantinaykupaq manam yachasqaykichikna qullqi kanchu nispakuna riki wakinñataq riki llakipayaymanta qullqita hapichillanmanku kasqa. Mari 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 kay programanchikpi willachkanchik riki a través de redes sociales y plataformas digitales nisqantakama wawqichalay panchalay mana riki kunanqa FM-taqa lluqsinchikchu porque ya dueñon riki mana willawaspallanchik riki cortaykullawanchik señalta rikaw mana yacharqanchikchu riki o a vecesqa pasarunpas riki yachasqaykichik hina chaymi kay tardechaña lluqsimunchik riki horanchikqa 8 a 9 miki hinaptin horata a veces miku este quitarquwanchik hinaptinmi a veces kay horakunata lluqsimunchik rikaw kunanpas suyapayaspa riki tardeyaykamunchik pero ocupado kakuchik hinaptinqa mana riki kay willakuykuna qhipallinanchu rikaw kachkan riki plataforma digitalninchik chaynintakama lluqsimunanchikpaq rikaw. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna chayna riki pasakun kay bomberokunawanpas rikaw. Puntaman puntaman wawqichallay panichallay illarillasunchik chaynata riki kay Vía Los Libertadores nisqanpi kay Vía Los Libertadores nisqanpi huk trailer huk hatun trailer riki achka chakiyuq rikaw aunque mana trailerkunapaq chaki chakichu sinoqa rueda rikaw ruedantami chaki ninchik rikaw. Entonces hatunsu riki waqtan parunman karqa riki wawqichallay panchalay wak hatun pampa nisqanpi kay Vía Los Libertadores chay chaka chayllapis chayta rurakurun kay hatun carro wawqichallay panchalay kay hatun pampa nisqan chay chakapi. Astawanqa mana riki kiriykanchu wañuykanchu ancha sasachakuykanchu runapiqa pero ichaqa daños materiales claro chay camión waqtanpi aykuspa riki takachakurullan rikaw chaynata riki carga apakusqantapas riki aw esas ima materialta aparqa chaytaqa willamuwanchiktaqchu rikaw pero sichu material ima ninkun chayta delicado ninku rikaw frágil ninku rimaypi frágil kaspaqa riki lliwchik challupakunmanpas rikaw. Bueno, ima materialta wak apamurqa pero waqtanpi aykuspa cargantapas riki waqtan parachillan rikaw. Más willakuy wawqichallaykuna panichallaykuna chaynata riki celular celular si wawqichallay panichallay riki tuqyarullan warmakuna cargachkaptin bueno chay celularkuna riki celulares chinos celulares huklawmanta hamuqkunapas chay corriente celularkuna o mana markayuq celularkuna bueno markanqa kanña kaytaqa pero ichaqa riki mana sumaq garantizasqa riki wakinñataqmiki markayuqkama pero chaykunañataqmiki mastaq cuestan rikaw y chaynapi riki bueno barato chaninta riki rantiykuspanchik utilizanchik pero cuidananchik rikaw cuidakunanchik cuidananchik cuidakunanchik cuidananchik warmanchikkunata chay utilizasqan hora y ñuqanchikpas cuidakunanchik cargay hora riki wawqichalay panchalay porque manam primera vezchu kayna willakuykunaqa. kayna willakuykunaqa puririn, manam primera vezchu kay celularmi tuqyarun, bateriami tuqyarun, chayqa astawanqa kay celular wawqichallay panichallay cargachkaptin tuqyarun. Celularta riki churaykurqa cargachakuchkachunña nispa riki chay ukunpi chay litio riki qunirunman kasqa hinaspa riki tuqyarullasqa wawqichallay panichallay. Chaysi riki kay warmacha 3 watachayuq wañukullan. Ñañachanñataq riki 7 watachayuq kasqa, iskay warmakuna riki chay celular ladunpi riki kachkarqaku, tarikullachkarqaku, chaysi ñañachan 7 watachayuq riki hospitalpi tarikullachkan riki wañuy patanpi. Chaynata nimullawanchik riki, mister imaypi nisunchik riki está grave, lucha por su vida nispa chay sutin riki emergenciapi seguramente cuidados intensivos chaypi riki sasachakuypi wañuy patanpi hina tarikullachkan porque chay celular tuqyaruspa riki bomba hina riki aparullanman karqa riki hasta rinrichankunatapas lliwchik taparqarin qawarqachu imayna porque qawaptin hasta ñanmanpas riki chay qusnin chaynataq chay llapa mana allin chay wichisqachankuna hapirunmanpas riki chay tuqyaruspaqa riki wichisqachankuna chay fragmentos ninku rimaypiqa riki chaykuna hapirullanmanpas riki wawqichallay panichallay tuqyaspaqa hasta rumikunata imakunatapas aparqarinmiki chay peliculakunallapaq qawanchik porque mana ñuqanchikqa manipulachkanchikchu riki kay cohetichallata qawasunchik cohetichallata cohete pampaman churayku chay taksa cohetichata tuqyaruspanqa riki putututuchanqa hinaspa rumicha imachakunatapas ladunpi kaqtaqa riki chuqachasparaqmi riki y celularqa riki chay taksa cohetichamantaqa mas hatunmi riki y baterianpas mas hatun hinaspaqa riki tuqyan masta riki chaychiki kay warmatapas wañurachin wawqichallay panichallay. Chaynaqa celularniyuqkuna ari kunanqa celulartañataqma utilizanchik riki celularllañam riki pipa makinpipas celularllawanñam comunicanakunchik mayman chay hasta celularllawanñam qullqi paganakuypas motopirinki celular tantata rantinki celular papata rantinki celular verdurakunata rantinki celular kunaqa chay Yape, Plin chay huknin no sé sutiyachkanpas ya kimsaña kachkan chay paganakuna chayniqllaña kaqa Yapewanpas o Plinwanpas pagay mas chay mas riqsisqa chay iskaynin riki chay Plinwanpas pagaykunki a celularllawanña paganakuykachkan riki y chaynapi necesario llumpay allin celular riki chay utilizaqkunapaq ñuqalla hina mana utilizaqpaqqa mana riki mana necesariochu chay pero llapa runaman chayllamanña facilitan riki ya pagananpaqqa chay manaña riki aysakunpi apanñachu chay carteranpiya chay carteran bolsachanpi wayqachanpiya manaña apanñachu sinsiyuchakunata sinsiyuchakuna apaypas llasaytaq riki nisunchik ya mototaxipaq taxipaq o micropaqpas ya Plinllawanña o Yapellawanña pagasayki nispakunaña riki chayrayku riki celularllaña riki sapa runapa makinpi riki sapa runapa makin mana ayllupa makinpipaschu riki huk ayllupi kanmanchik taytan maman churinkuna willkakunapas o tayta mamankunapas hinaptinqa huk ayllullapiraq hayka celulartaqa tayta mamallapiraq iskayña chaymantaqa churinkuna mayorchaña kaptinqa paykunapas cada unopaña kachkanpas chaypi primopas o huk hatun taytakunapas y chaykunapiqa haykañataq huk familiallapi riki tawa pichqa celular hinaptinqa celular llumpay importante riki rikurikurullan pero aswanqa riki cuidadopaq riki wawqichallay panichallay chay celular nisqa primero mana riki una unay chay celularpi tiyarayanapaqchu riki porque astawanqa riki mana allinchu ninkumiki yachaqkuna riki chay ruraytaqa wakiqninqa riki chay celular chaynataq chay pukllaykuna kan riki pukllaykuna tukuy rikchaq pukllaykunaña riki celularpi kunanqa chay internetniyopiqa astawanña riki mana chay Free Fire nisqallanchu riki astawanqa hukkunapas ima pukllaykunaña kakunpas mana ancha chaykunaman yaykunchikchu chay mana riqsinchikchu manataq ni yaykusunpaschu porque chaykunaqa viciakunapaq riki wawqichallay panichallay warmakunaqa gustaspanku riki chayllapiña riki hakarayakunku riki tutapas punchawpas ni puñuytapas haypankuñachu riki ay chaynaya chay celular riki entonces mana riki chay tuqyayllanchu chay litio perdiyllanchu astawanqa o chay batería en litio nisqanmanta rimachkanchik astawanqa chay celular riki kan ventajas desventajas nisqan riki celular utilizaypi sichum qam utilizanki comunicanakunaykipaq o aunque sea chay Yapepaqpas o Plinpaqpas utaq riki ranti ranti kunanqa riki kan riki ventas online nisqanrayku celularllantaña rantiwaqpas rikaw. Y chaykunapapas allinyá rikaw, allinyá rikaw. Wasillaykimanta riki huk lawpi kaqta rikaw, chay chawpi llaqtapi utaq waklaw chimpa llaqtapi kaptinpas celularllawanqa kaypim kachkani aparamuway nispa. Ñuqapas qayninpakuna chay puquypi tunata rantirqani celularllawan rikaw. Celularllawan qayaykuni riki tunatataq rantikuchik arí kachkanmi aparamuway niptiy ya tardeman huk baldeta aparamusayki nispa tardeman ciertota aparamun riki wawqichalay panichalay pagayllaña paganki rikaw chaninta rikaw. Chayna wawqichalay panichalay kay celular riki llumpay allinsi huk partepiqa huk partepiñataq riki viciotaq riki chay celular chay chat nisqan chay yapi nisqankuna chay TikTok chaykuna y chayllapiñataq warmakuna runakuna mana ni warmallachu hasta hatun runakunapas chayllamanñataq viciakunku ri wawqichalay panichalay ñuqanchikpas chayman ocupakunchik pero masqa riki kay willakuykuna huñunapaqmi kaw análisis de la información chaykuna ruraypi riki wawqichallay panichallay. Bueno, llumpay altochus kachkan kay audio hinaspachus tapakachachkan. A ver, vamos a un poco bajar audio o volumen. A ver, imaynam chay bajana, bajaytapas qunqaruñataq 80%, ahora sí. Porque qawachkani kuchunkama hasta pukay, pukay kanankama 90%, ahora sí. Bien, wawqichalay, panichalay, mari, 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 riki kay programallanchikpi, chaynataq kaypi qillqakuy kachkan, manam wayra wasi uyarikullanchu nispa riki. A ver, ¿de dónde nos sintoniza? A ver, kayta uyarikusunchik. Aló, wawqicha Aparicio, buenas noches. Radionchik iskay tardeña wawqicha pasamunchu, wawqicha sumaqta sintonizaykami, qiwichaykami sumaqta. Ah, sí, pues, mana ñuqachu riki dueño kani kay wayra wasiwan, astawan ñuqaqa riki horallanta utilizani, dueño wayra qucha Alejandro Alvarado riki, mana riki seguro monitoreachkanchu perderon chay radionchik hinaptin riki mana justamente kunanpa riki transmitichkanchik a través de redes sociales nisqallantaña riki a través de redes sociales chayllantañam incluso huknin frecuenciapas ocupasqa kakullachkan. Mas willakuy riki wawqichallay panichallay, mas willakuy kay programallanchikpi chaynataq riki profesora, profesorapas chaqa wañukullasqa wawqichallay panichallay camionetanpi puririchkaspa riki chay pasakullaqa riki kay carretera marginal nisqanpi wak Chacapachari chay chakapi wak distrito Pichanaki wak Río Penene nisqan Perene nisqanpi wawqillay panillay. Qayna punchaw las 8 de la noche riki qayni mana qayni punchawchu qayninpara qayninpa punchaw viernestaraq kasqa yaqa semanarunña riki chaypi riki profesora illaychkarqa y chaypi riki camionetan chocarullarqa huk autowan riki chaypi wañukullanman karqa riki mama Irma Luz Rojas Balbín y pay riki ancha riqsisqa kasqa chay llaqtapi, ancha riqsisqa, ancha kuyasqa y kaqay camioneta risqaniki nichkan riki color placa marca Nissan placa D8D 2529 riki chay riki huknin camionetawan chocarurqa riki Toyota F2V 858 nisqanman riki chayqa sayallachkasqa riki sayachkasqa riki ñanpi tini qhipanta riki o ñawpaqnintachu hamurqa riki apurawchallaman sayachkaqman riki chocarullan wawqichallay panichallay riki incluso kay kay mama profesora Irmaqa illarqa riki chay choferpa waqtanpi riki chay copiloto ninku chay tiyanata riki asiento de copiloto anchaypi richkaqsi riki wañukullanman kasqa wawqichallay panichallay amawta riki chayna sachakuykunapas kachkantaqma riki chayna willakuykuna riki llaqtanchikkunamanta chayamullachkan wawqichallay panichallay chaynaqa ya policiakuna riki chaypi taqwichakullachkanku imaynanpi haykaynanpim chay sachakuy pasakurullan nispa riki mas willakuy mas willakuy wawqichallay panichallay kay sachakuykuna achka kachkan riki chayñata riki kay Wiraquchata riki kay Huamangapi hayninpa tarirullanku riki kay veredapi riki wak asociación 11 de junio nisqanpi wañusqata wañusqa riki achkirullasqa wawqichallay panichallay payta riki mana riqsipankuchu pim may kasqanta Naspariki morgueman aparullanku como NN. Más willakuy, más willakuy. Chaynata riki kay empresario riki suwata balearullasqa kay Cusco lawpi astawanqa riki qullqita riki suwarachikusqa. Kay empresario riki seguramente bancoman riq o bancomantachu hurqumurqa imaynaya 150 mil soles nisqanta wawqichalay panchalay maypi astawanqa kay Quillabamba nisqanpi agencia bancaria nisqanpi riki wawqichalay panichalay mana kikin agenciapichu astawanqa riki chay manta puririmuchkaqta riki aw 150 mil soles mamallay mama chayqa riki achkallay achka qullqi ñuqapaq achkallay qullqi quizás kayna empresariokunapaq chayqa riki nada qullqichapa riki aw tinsi riki chay suwa riki wañuchichaykama qullqikita quway nispa riki musyarurqaku seguramente musyarurqaku chay bancoman tanto tanto qullqi hurqumusqanta imaynanpi yachanku kay bancopi riki chay suplunkuna kachkan riki aw paykuna riki qhawakachakuchkanku pim qullqita hurqumuchkan haykatam incluso bancoyuqkunañachusmi chaypi llamkaqkunañachusmi willan chay suwakunamanqa tal runam tanto qullqita hurquramun nimaspapas porque imaynanpima kay asaltokunaq kanqa achka qullqiyuq tam achka qullqitam pay cobramunqa nispaqa imayna suyanqaku riki aw chay reglaje nisqanta hukaqnin yachaqpa riki aw qullqita hurqumuchkan nispa ayllu imapas riki chaytaq ruwaymanpas bueno mana ya sumaqtaqa yachanchikchu riki aw pero ichaqa imam pasarukun payta riki suwarullarqaku chay achka qullqinta incluso fuerza fuerzawan atipanakusparaq ama apaychu ama apaychu nispan riki chay wayqachanta qichukurqa pero igual riki quitarqa riki chay quitasqanpis wawqillay panllay chay arman chay qullqi quitanakusqankupi wichiykunman kasqa chay suwapa mana kay empresarioqa armantaqa aparachu sino que riki quitaspan riki kachaykurqa chay armanta. Hinaptinsi kay empresario apurawchallaman kachaykun chay wayqa apasqanaspas chay balata riki chay revolverta riki hapiykullan hinaspañataq balearullanman kasqa chaysi riki huknin bala hapirullasqa chay asaltantita. Porque chay asaltaqkunaqa mana riki chullallachu riki aw iskay kimsa riki asaltarqakuqa riki wawqichalay panchalay chullallataqa riki vencekurunmanchu karqa porque kay willakuyman hina riki nichkan huknin balam huknin asaltantita hayparuspa hapirun nispa riki willakuyqa chayamullachkan wawqichalay panchalay entonces chaypi nisunchik achka karqaku mana exactamente hayka kasqanta willamuwanchikchu kimsa tawa pichqa suqta haykaya karqakupas kay mana allin suwakuna. Ma rimari ma rimari wawqichalay panichallay kay volumen yapaykusunchu menos yaykachisunchu a ver kunallan achaykullasunchik. Bien, mari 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 wawqichalay panichallay kay programallanchikpi chaynata riki kay willakuyqa maymantaña chayamun wak Alemania lawmanta wawqillay panillay. Alemania lawpi imam pasarukun astawanqa huk warmi riki kay internet nisqanman yaykurqa chaypitaq maskarqa kikin kaqlla huk warmita. Astawanqa kay Doppel Wanger Wanger ninchay, no? Wanger chayna kachkan riki chay página web chaypi riki maskanman kasqa kikin kaqllata riki huk runata, huk warmita. Porque kay internetpiqa ima maskanapaqpa riki facillañam kunan tiempoqa ri wawqichalay panichalay kay warmi maskasqa riki chay Doppel Ranger seguramente chaypi kachkan encuentra tu doble niq riki chaynampa kachkan entendiqpaqqa riki o huk clasichapa riki o qam kaqlla runakunapa foton kaypi nispapas nichkanpas chay wawqichalay panichalay chay internetpi riki maskasqa. Hinaspan tarirusqa hinaspañataqsi qayasqa chay warmita rikaw y chay chay richkaqta chaqay wañurachisqa wawqichalay panichalay. Hinaspañataqsi wañurachispanñataqsi paypa documentonta dejaykun riki chay huknin warmiman. Hinaspañataq riki chaypiqa policiakuna chayan rikuqkuna willakun Bueno, este, wañurusqa. Ay, pitaq, a ver, DNI, documento, a ver. Hinaptinqa riki chay wañuchiqpa DNI nin riki, pero como kaqchakamalla hinaptinqa riki chaypi riki, paymiki kasqa wañukullasqaña kasqa, wañukullasqaña kay warmiqa nispa riki ninku. Aw, porque wawqichallay panichallay, chaynatamiki según documentonman hina riki autoridadkunapas ninku. Kay wañukusqaña, pero astawan de ADN nisqan riki hukpa riki, aw, mana riki kikinpachu. Y chay DNN pas riki mana kikinpachu, astawanqa riki chay wañuchiqninpa riki, aw. A ver, chayta ruranman karqa riki, kunanqa hasta internetpi chayna ruranakunapaq riki servikusqam riki wawqichallay panichallay. Chay doble raq nisqanpi, pero ichaqa musyarachikusqa riki wawqillay pani, musyarachikurqa chay wañuchiq paninchik riki wañurachirqa kikin kaqllata hinaspa riki chay callepi dejarullarqa hinaspa pensarqa riki, bueno, huk kaqninchik wañurachin payta nispa sutinwanraq riki sutinchanankuta munarqa, astawanqa riki mana chaychu pasakurun, musyarachikullasqa wawqichallay. Incluso nin riki riqsiruspaqa kikin kaqlla pura kaspanku tupanakusqaku, rimanakusqaku, hinaspa riki amigachaña kasqakupas. Incluso gemela hinaña qawanapaqñachi karqa. Pero chayna kachkaptinpas chaqay riki aw punchaw wañurachillanman karqa riki wawqillay panillay kay Kradija Sharabat. Chayqa pasakurqa qayna wata agosto killapiraq. Astawanqa nin riki kay Sharabat nisqanpa taytankuna riki, tayta mamanya tayarunman karqa karun ukupi, karunpi riki aw wañusqata tarirusqaku riki. Y hinaspañataq nin riki, kayqa wawayta piraq wañurachirqa nispa riki waqayta qallarin, preparakuytaña qallarinku, imanasunmanñami wañusqaña, pampananchikpaq velorio, chaynakunatachus posible ruwayta munarqaku riki, waklaw velorio ruwankuraqchu imaynaya. Kay ñuqallanchikpim chay veloriokuna riki, quizás huk rato huñunakuspanku riki pampankupas utaq kañankupas riki, huklawkunapiqa manaña pampanakuypas kanñachu, kañanakuyllañam kan. Bien, chayna nin riki, kay 16 de agosto nisqanpiraq qayna wata chay pasakullarqa riki, hinaptinsi riki chay riqsiqkuna nin, kayqa wawaymiki piraq mayraq wañurachirqa nispa riki, astawanqa kay Kradija riki kanman kasqa chay wañuchiqpa amigachan riki, wawqichallay panichallay. Imawan wañurachirqa? Cuchillawan riki, 50 kutita riki tuksipayta qallaykullanman kasqa wawqichallay panichallay chay mana allin warmi riki, kikin kaqllata. Astawanqa imapaq rurarqa chayta ruraruspa riki qullqita hurquykamuspa chiki ripukuytachu imatay chay ruwayta munarqapas chay riki wañusqantaña riki kikin churakuykurqa, astawanqa DNIta cambiaruspalla riki, aw. Ay, qué tal warmi, pero chaywanpas musyarachikullan, musyarachikullan wawqichallay panchallay, ma rimaririki, ma rimari kay programallanchikpi. Chaynataqsi riki huk asociación Iniciativa Democrática nisqan riki mañachkan kay Organización de Estados Americanos, más riqsisqa como OEA, chayta imapaq kay Perú suyupaq ya ñawinchaykunanchikpi hinaspa chiqapchasqa kananpaq, kay sachakuykuna kasqan chiqapchasqa kananpaq riki, Perú gobiernota riki sancionamuy nispa riki wawqichalay panchallay ninman karqa riki kay institución Iniciativa Democrática nispa riki solicitaykusqaku imata riki kay OEAta astawanqa Carta Democrática nisqantayá hurquykamuy kunan punilla nispa riki wawqillay panillaykuna. Hinaspataq riki nin ari paykunapas qawamuchkanku riki kay Perú suyupi imapas pasakusqankunata y chaypi riki kay comisionado riki nin que ancha llakisqa kachkanchik porque wak Perú suyupi riki chay Junta Nacional Justiciata chinkachiyta munachkanku nispa riki chaynampata riki rimarirqa riki bueno, entendedor pocas palabras ninkuta riki rimaypi riki. Entonces kaypis paykuna preocupado kachkanku imaynatas chay Congreso atipakuchkan riki kay Junta Nacional Justicia nisqan chinkachiypi. Ma rimari riki wawqichalay panichallay ma rimari kay programallanchikpi ari chaynama pasakuchkan kay Junta Nacional Justicia nisqanwanpas aw kay Congreso riki qariyayta munachkan chaypi ocupantekunata hinaspa riki mana akllasqakunata nisunchik o perdeqkuna chay examenkunapi chay postulación nisqanpiqa riki concurso hina kan riki chay alto puntajeyuq chay puntaje haypaqlla riki imamanpas yaykun riki chayna. Entonces kaypi nichkanchik kay OEA riki chay OEAta nichkanku mana riki OEAchu astawan OEAta nichkanku chay Carta Democrática nisqantayá churamuchun chaynapi kachun chay independencia de poderes mana chay chayllachu riki porque astawanqa Congreso yachasqanchik hina riki chinkachiyta munachkan cuentokunawan wawqichalay panichalay riki ña hurqurunña iskayta hinaspaqa riki kay hamuqpi akllaykunqaku musuqta hinaspaqa kay iskaytapas Velamanta qallaykuspa Rafael Velamantaya paymanta qallaykuspa riki qariyaytapas qallaykunqaku riki porque Rafael Velamantapas rimakuchkanku anchatam riki Patricia Benavideswan mi parlakurqa runanmi karqa nispakuna riki riqsinakurqa nispakuna chayna rimay riki kachkan pero ichaqa chayqa mana riki ancha chiqapchu riki wawqichalay panillay chiqap kanman hinaptinqa bueno pues chaynachi karqa bueno chay Velawan chay mama Patricia Benavides parlasqankuqa chiqapkunayá porque ari rimayqa karqam desde qallaykuyllanmanta kay mama Patricia Benavidesqa hasta nawanpas Patricia Benavides riki aw chay congresokunawan tupakuykuspa riki kay juntata ama hurqunanpaq riki atipachirqa riki aw chaynataq congreso chaqay riki aw chay miembros de la Junta Nacional mama Inés Tello y Aldo paykunata hurqurusqanmanta chaqaya Congreso riki a través del Tribunal Constitucional riki kaqlla suspendieron porque Poder Judicial riki kutiykachirqaña chaykunata qawamuchkanku huk lawpiqa chay hatun rimaykunaqa qawamusqallam kachkan imapas pasakusqankunaqa qawamusqallam kachkan wawqillaykuna pallaykuna hatun rimaykuna nichkani kayna sasachakuykuna kay hinakunaya chaynam kachkan. Pero ichaqa kay organización yapaykusunchik Organización Asociación Iniciativa Democrática nisqanqa mañachkan riki kay secretario general de la OEA nisqanta pues Wiraqucha Carta Democrática nisqanta kichaykuy señores OEA nispa nichkan chay mañakuy kachkan. Ama institucionninchikkuna yanqachasqa kananpaq riki. Iskay pisirun mana riki llamkayta atichkankuchu riki porque Junta Nacional Justicia miki juezkunata fiscalkunata nombrasqa riki diferentes cargokunapaq riki chaynataq Junta Nacional Justiciataq chay elecciones apaqta Jurado Nacional de Elecciones chaynataq riki brazo riki ONPE chaypi llamkaqkunatapas akllasqa riki kay Junta Nacional Justicia chaymiki kay Junta Nacional Justiciata riki kay llapa fujimoristakuna chinkachiyta munachkanku. Imapaq astawanqa riki chaynapi chay procesokuna manaña siguinanpaq, bueno, kikinkupura amachanakunankupaq, hinalla riki chaqwanankupaq riki kay Perú suyunchikta ancha sachakuyman apaypi rikaw. Bueno, chaykunam pasakuchkan kay OEA nisqanpipas, ojalá OEA riki chayta nimunman riki, aunque ña publicacionkunaqa nichkanñam, ñam OEA nimuchkanña huk killachallam plazo renunciakunaykipaq nispakunata. Bueno, chaykunaqa manaña riki chiqapñachu wawqichallay, panichallay, manaña chiqapñachu chay. Ya en un mes va a renunciaría Boluarte, chayna rimaykunaña purikachayta munachkan, pero chayqa mana chiqapraqchu rikaw. Únicoqa mañakuyqa kachkan instituciones públicas privadas chayriki kachun sapakamapa llamkapuynin nispa chayta mañachkanku riki a través de la Asociación Iniciativa Democrática nisqantakama. Chaynataq misión de observación MIO nisqan kachkasqataq chay institucionpas paykunapas ancha llakisqa kachkanku riki congresota chinkachiy munasqankuwan o destruisqankuwan riki, porque paykuna riki cumplinanku chay periodonkunata y chay cumpliptinña eso eso siqa riki ya cambianapas kanman o ratificanapas kanman riki, kunanqa mana chaynachu. Bien, wawqichallaykuna, paychallaykuna, a ver, son las 9:16 de la noche, 9:16 de la noche, mamallay mama, horapas apurawchallamañam puriykullachkan, pawariykullachkan. Kay mama, a ver, volumen Ahora sí, kay mama Patricia Benavidista riki operarunmanku kasqa, ichaqa mana yachakunchu imamanta haykamanta operachikusqanta rikaw, porque kachkan riki kachkanman karqa riki mal wawqichallaykuna paychallaykuna kay mama Patricia Benavides rikaw, maypi kachkan chay unqusqan, a ver, estaría internada en el hospital tras operación de emergencia. Imawanña unqurqapas chaysi riki hospitalman aparachikullasqa chaypi operachikamunanpaq, ciertochu chay ichachu llullapas riki aw, porque kunanqa riki chay cuentokunañam rikurimun riki aw, kay kaqaya chay machucha Alberto Fujimoripas llullakunawan lluqsimuyta munarqa riki, wañuy patanpiñam wañuruchkanñam nispa, paytapas operarurqaku hayninpa riki aw, chaynata nichkarqa mama Keiko. Pero lluqsiramuspa qhali qhaliña purikun machuqa, ñuqaqa eleccionmanmi risaq nispakunaraq, igual si kay mama Patricia Benavides riki hospitalpi tarikullanman karqa hayninpa martes 7 de mayo nisqanta riki aw, hayninpa martesta wawqichallaykuna panchallaykuna chaynata riki kay medios periodísticos paykuna riki churaykamullanku. Clinicapim atendichikuchkan, clinicapim hospitalizasqa kachkan, kunankama lluqsiramunñachu imaynaya. Hayninpa martestaraq chay pasakullarqa riki, chay qayna punchaw riki willakunanchik karqa, astawan qayna punchawqa riki entrevista karqa tayta Felipe Cuba nisqanwan riki, kay yakunchikkunamanta. Allinmi kay Uchuquisarapi riki chay yakunchikkunata riki paykuna servichiyta munachkanku a través de proyectos riki, huknin proyecto de tecnología riki, imagen tecnología nichkanmi, astawanqa riki chay por aspersión o por goteo, bueno, tubuchallantaña riki, tubuchallantaña mamaña riki chayna sequianta purichikuspa yakuta yanqapas yanqa gastanapaq, porque tubuchallantañaqa riki hawka purichakunqa riki, manaña ususpa riki. Entonces chaymanta riki parlarqanchik qayna punchaw tayta Felipe Cubawan y paykuna riki kunan punchaw yaykunanku karqa riki huk tupanakuyman, pero mana riki willaykamullawachkanchikchu karqachu tupanakuy imaynaraq. Mil disculpas kay wayra wasinta mana lluqsimuchkanchikchu porque ocupado kasqanrayku, hinaspataq riki este manataq kanchu kay soña zona Vinchos lawman riki wayra wasinchik, pero kaqay kay redes sociales nisqantakama mana riki qamkunata pisichiyta munallaykichikchu wawqichallaykuna panchallaykuna, aspa riki kaqayna redes sociales llanta riki transmitimuchkanchik a través de Facebook y a través de YouTube, YouTube nisqanriki chay hawana rikaw. Bueno, chaynintapas transmitimuchkanchikman, aunque mana chiki rikukuchkanchu videokuna, pero está bien, chay fotokuna o reseñas fotográficas nisqankunataqa qhawarimuchkankichik. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, chayna pasakuchkan kay mama Patricia Benavideswanpas, willakunqachu imawan haykawan operachikusqantapas, imaynay haykaynay rikaw. Porque kunanqa kay pakakuy willakuy hinallam puririchkan rikaw. Aunque wakiqqa nichkankuña, bueno, amañapas lluqsimunmanñachu, hospitalapiña yachakunman nispataq rikaw. Bueno, tukuy rimayniyuq ya runa masillanchikkuna. Ma rimari, ma rimari riki, wawqichallay, panichallay. Ma rimari kay programallanchikpi astawanqa riki, ya huk rimarichallataña riki churachaykullasunchik. A ver, maypitaq kachkan? Plata como cancha nisqamanta parlarisunchik. Plata como canchapas rabiachikuchkantaqma, porque pay si riki rantikuykun huk camionetata valorizado en 350 mil, mamallay mama, chay 350 mil qa nampiqa dólares ninpiqa yaqa, a ver, 4 por 3, 12, casi más de un millón pa chaninwan o chaninta, mana un millón chaninta, más de un millón, mana ni un millónllapaschu, chaynapa chaninta riki rantikuykun carrota riki, hinaspa riki nin, kaynam riki rantinaq, kaynam riki utilizanaqa, ñuqapa qullqiy kakun, nispa, wawqichallaykuna, panichallaykuna, haykapikamaya chay aguantay kanqa rikaw kay plata como cancha kay acuñakunamanta rikaw. Paykunaqa kay plantachakunata uywanki, hinaptinpas, a ver, claro pues, aw, uywanki utaq imatapas taksanpa, chayqa imanmanpas haypanchu, tarpukunki, asllata ruruchinki, imanmanpas haypanchu, icha plantakunata ruruchispachu, o papata achka hectareapi tarpuspachu, qam rantikuykuchkanki camionetas de más de un millón, apenasmi camionchakunata barato chaninkunata rikaw, bueno, mana llumpay baratochu, porque camionkunapas cuestachkanmi rikaw, tractorkunapas cuestaytaq cuestachallanña, pero manami un millón de soles churi cuestachkan riki, chaykuna rikaw. Ñuqanchikkuna ni haypaytapas atichkanchikchu, pero platas como cancha, tayta Acuña, con más de 1000 soles camionetata rantikuyku. Hinaspa imaninraqtaq chaymanta, hay que darse gustito. Es un gustito que merezco. Hinaspa huk camionetapi wiraquchaq purikunqa valorizado en más de un millón de soles. Ya, como tiene plata, qullqin kan. Bueno, mana kasiarispa riki carrokunatapas rantinku riki hasta precio preciopa chaninkunatapas. ¿Qué tal plata como cancha? Qullqin kakun tanto tanto hinaptin riki manaña imapipas gastayta atispa mejor camionetataña riki rantin kay wiraqucha. Camionetataña rantin achka achka qullqipa chaninta. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna kay willakuyninchikta riki tukupayninman apariykullanchik, ari achkaraq riki willakuykuna qiparillarqa o mana atinchikñachu riki avanzachiyta. Ay, hinaptinqa bueno, paqarinkama tutamantakama wawqichallay panichallay kay programallanchikwan kunanqa riki kunanqa riki aviakullasaqña pampachaykullaychik manan kay FM o señal abierta nisqanta lluqsimullasqanchikrayku kunanqa lluqsimullachkanchik simplemente kay redes sociales nisqallantam riki a través de Facebook y a través de YouTube vivo en directo wawqichallay panchalay. Chaynaqa, a ver, ya nos vamos, ya nos vamos, ripuchakusun aviachakusunña kay tayta plata como canchata dejachaykuspanchik rikaw, porque kikintaqmi rin riman chaykunatapas manami que yanqamantachu chay sutinkunapa rikaw plata como cancha kikillanmi nirqa, ah, yo tengo plata como cancha nispa rikaw, chaymiki chay sutin riki. Chaymanta más rimarikuna kachkan, achka rimarikuna, pero chayta asllamantam rimarichkasunchik kay hamuq punchawkunapi riki hasta tukunanchikkama, aunque tukuruptinchikpa hukña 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 willakuykunaqa chayarimullachkan. Allin tuta kachun wawqichallaykuna panichallay qamkunapaq kay programallanchik uyariykullasqaykichikmanta. Ya nos vamos, ya nos vamos de las plataformas digitales Facebook y YouTube. Wawqichallay, panichallay, ripukullani.